Kei jong matai in ka hung lhung in, la sanu jong matai in hung lhung in, a khonite chu gei tak in hung lhung in. Ei ta hi kibawl zing u vai le, hoi lam i pha diu tam lungkham um in. A hung lo haw zin buai tapo tin, a hung kham kham haw i phatchuamna ding zaw i buaipi u tin. Tu'hin ka hin chomcha i kihilna diu a ka dei. Sapte'n right thinking. I gel a di ai le, i tawh hung di intin, i tawh a di ai le a hung ga jong chu hung di ding ahi. I ma zosia hi lunggel in a pua ahi. Bengali te chu kiletsat tak in a pau in, India te challenge a bawl, South, North, West challenge a bawl. Bengali te'n tuni a ka gel uh hi India pumpi'n kum 10 zo tiang lo an gel pat diu ahi. A lunggel a hat dan chu na. Amaw chu advance dan uh chu Bengali in tuni a ka gel pau hi jat dang nam dang haw'n kum 10 zo tiang lo an mudok pan diu ahi nalai, an gel pan diu ahi nalai a ti. Pakai Jesu hung pian masang a chu kum 2000 masang a, kum 1000 masang a thiamgau haw'n ana seu hi a mu sau dan hi kum 1000, kum 2000 zo lang a hung lhung ding pa chu thiamgau haw'n ana gel pan u ahi ta. Chuleh, vannoi leiset hung kichai a, a kichai zo tiang leh thilsua ding pa hi Pathian in vannoi leiset bul kiphudok pan a chu ana sei pan ahi ta. Pathian lunggel a hat dan chu tuni a Pathian in eihaw chungchâng ah a gel zong hi eihaw i gel pha lo. Ken ka chate ding ah ka gel zong hi ka chate'n mu pha lo. Nang in na chate ding ah na gel zong na chate lekha thiam nante vang in, nang zaw in na chate sunna ding leh a chuhna ding hi na na mu masa le. Lunggel a hat dan chu na. Hia hi gel kiti hi a tha thupi e. Sam lekhabu kipatna khu Pakai dan thu a sun a jan a gel haw chu, na, a sun a jan a gel haw chu tekah khat a nei in, lui pang ah thingphung kiphut tabang ding ahi. A sei dan a hoi dan chu lui pang ah thingphung khat chu a ke ahileh a nan gawp ti a neilo ahi. I gel uh hi ipi ham ngai e. Gasi ding ei baw, ipi gel a houin kai lo a i um thei a. Ipi gel a Bible sim lo hial a i um thei ua. Ipi gel a tauna mang lo hial a i um thei ua. Ipi gel a kani lei sese i gel ham. Ipi gel a kani lei sese kigel ham. Ipi gel a sum sese i kigel khawm ham. A leh mipa khat chun ipi gel a khawlai leng leng ham. Gel khat a nei a khawlai leng hi chu, gel neilo a khawlai leng khat um lo chu kham, ka hetlo ka in, zan kha in, ka na khawlai leng hi um lo. Ka hetlo ka in Haiphung a ka na mu chai um lo. I gel masa hi. Sapte'n, thoughts precede action ti. Lunggel hi na tawh masa, na tawh sâng in a masa zaw ahi ti chu. Ka in neipi'n ka de hi mata in kol in ahi. Kol lo zi um lo hi. Kukite khankho ding kigel, kigel ahi ta hi, sam zosia chai ta chu. Ta ta sei ding. A leh ka va piangthak lo haw, gel, gelna lam ahi. Ipi kisei la pha diam, ipi kibawl la pha diam, ipi kitong la pha diam, ipi kibawl la eihaw hi i hung khan diu ham ti hi sun a zan a Pathian la chawn kigel ahi, san la thua lo. Sampul zing. A nina i chate ding i gel kit le i mu theilo zia chu a phat a châng lo a kite. Mihem kiti chu i thachawlna hi gel kinei zing ahi. I gel lo pet uh khu i mut pet khu. A i mut pet kisena gel a mu a. Gel ding um tho a chu. I mutna lai a pau pau i um le. Minute sa. Ti um mai chu. I mut kisena zong sei di hawlna lai um mai chu. Gel kiti thupi dan. Zia hi tuni a tamtak kisei le dawl pua'n tin, a le haw ding a phatchuam ding a ka tahsan. Tu zingkal i kiho diu ka ti. A masapen ta ahi. Eima i kigelna pa hi dihna. Nangma na kigelna pa hi a dik tawk a, na hinkhua um dik theilo ding. I kigelna pa a dik ngai. Pathian in ei gel dan um, ei kigel dan um. Min ei gel dan um in, ei kigel dan um ai. Min ei gel dan um dik lo, eima i kigel dan um dik lo, Pathian ei gel dan hi dik ahi. Nang in ei gel dan a hin ding ka dei e ti a i kipiaklak tiang le, i hinkhua chu phatchuam ziang a. Tai haw gel, kei gel dan, ka gel dan khat ka sei. Khawsung a upa'n mang tak tak kikhawm intin, a gel dan kei a sei le khat cha khawsung phat tun dei zong a sei lo. Ka gel dan khat ka sei, ka gel dan khat ka sei. Chi sâng a chu ipi ham ti leh tuni a hi, Pakai in na gel dan hi chi ahi, ti pa hi tu hi ka i kiho le. Tia ka na mi khat chu mi khat hi a mu neu. A mu neu dia Pathian a sing hilo, a gel dan a dik lo hi a chu a mu neu ahi. Mi khat chu sâng tak kigel kit chu. A gel dan a dik lo hi a sâng tak a mu. Niam tak mu zong dik lo, sâng tak mu zong dik lo. Mi khat in, Pastor Sola tu lai vang nang bo nei ti. Na gel dan gam tan su ding ka ti. Nang bo nei ta hi kiti chu. Kipâkchat nai vang a thil haw kipâk nai chu. Nang bo nei ta hi ti chu bem ti la thil haw ka kilitsahpina ding a, a mansa hi chu. I pâkcha haw zong hi kipâk ahi ta. Na mai kua na pâkcha tho chu na tu khu lang a na ding leh ka sei thu ahi chu pa hi la la. Ti tho tho. I gel u chu i seu chu chu na. Ti chu Pathian a deilo. Pathian chun a gel a sei, a sei a bawl ahi chu. Lamka lang haw hi ve le chun a tam zaw hi a mu sese piangthak, ama yau lo ta ma ta. Vangam a kilhung leh mu ngen a na um ve ta, mu ngen a um. Almirah dim dim a mu dim se. Lalpa, na, pangkhat in Toupa, Mangpa aw, ti haw khu a na dim se. I mu hi a sei lo sei di ta chu. I mu va lai sa um di ta. I mu va i chu sei um di ta. Ai va i hin dan pa hi i gel a dik lo la chu dik thei lo vai chu. Mihem kiti chu i gel a dik tiang le i bawl zong dik tei tei. Pastor Sola la chi dan a dik e ti leh a gel a dik di chu. A buaipi kha pha e ti leh a gel a dik di chu. Ta Pastor Reverend Sathang chu ga sei ding a chu, retire ta chu ECA ten kichawl nga ta na ti chu. Ai va kichawl nga lo a, naucha haw buaipi chu. I piang khat a gel tei tei di chu. I cha ban kibuaipi zo lo a, naucha kha kibuaipi kiti chu a gel khat chu a dik lo a le sa buaipi lo ti chu. Na. Sapte'n, meithai cha ka haw khot ti lawm lawm a gel khawna huipi ziam ti le, gel khat a nei. I pia ha gel u chu, chaga genthei naucha haw buaipi chu, a siampa a zana he ti chu. Sam a chu na. Meithai khat nuaisia zing kiti chun a siampa lung a sukha chu. Chaga khat neu bawl zing kiti chun a siampa a za lo ahi chu. I zi khat nuaisia ta kiho zing kiti chu a siampa tawh kha chu. Pastor khat nuaisia ta i bawl zing pau hi i i sawlpau a tawh kha chu. Nagate hi lei lam phattheiboh a channau hi Pathian mi kiti chu amahon a za ziau. Kihilhil ngailo pi Pathian mi a mu la za ziau. Zukham khat zong chu i kituapi ai le, ding zang kei chu, sir, ai tam ding chu, kei pastor chu, ka lo a, a kingai ti chu. Ei mite chu a zi dan chu. NSCN hi ta ta, thingnuai mi lamkai lian ta ta, pastor masang a hi a nop nop a pau lo. Pastor gari he ti le, phat tak a hopi ding. Ban khaw lai tak in Kohima pan a ka hung, Senapati ni kham, AK-47 ta haw car an sut tu hi um chu. Window ka ga haw lai le, a, sosa la ra ti chu, AK u se nu la ngak pi ji um. Tai haw loi chu pastor le koi le thingnuai mi haw in zong, zan a ni ta ho zong um lo. Thingnuai, pastor zi he ta i zi zong chu, pai ta kei cha za bawl ta bawl zong um lo haw. Meipum khat i choi va le van u le sit pu pa bang hi. A oi hong kikhel hi. Ya. Ti la, aw ni a ni a chu. Thing, meipum khat ba chu, viru sa, ha. Aw. Tabang bek sil na. Ipi ham chu certain low thinking. I gel hi a niam zi e chu, lunggel a niam zi. Christian khat kiti chu, muvanlai tabang ti chu, high thinking. Sâng tak gel ding. Lei lam sese gel lo ding. Lei lam hinkhua kichai tiang la ban a ipi ham ti pa i gel pan di ta. Zia chu Pathian in number one i kivet dan hi dik ngai chu. Kimu neu zong dik lo, kimu let zong dik lo. Kisetsei zong dik lo. Nupi haw la ding, a ding dawk masa sa nupi haw kisei se de. Kei mi bang a thusei thei hung kai pua'n, ka gel a tam a tam ahi'n, sei di ka ti tiang la a mang hial ziang in ti. A sei theilona, bawl theilona sei leh minute 5 chi ta. Ka sei thei puai te minute 5 su mang ziang chu la. Ka sei thei puai, mihing hina ni maw ta ka hi, a tawh lam zaw ka det thei zaw, na sei lam hi kei ka hi theina maw maw ngai puai. A introduction a sei ang chu minute 10 lut ta. Ei chu ka sei thei puai ti. La, a sei theilo a la din daw a pan a chu thip chan a, thinggaw bang a hui ei chu la. A sei theilo le. Ei chu la, thinggaw bang a maw hua le, ama ma ka sei theilo maw maw he ti di. Ka sei thei puai ti, a sei chiatna lam a chu minute 10 lam lut ta. Ka sei nuam pen, don't tell lies about yourself. Nang leh nang chung ah hin la lo sei in ti chu Bible. I bawl a mi tamtak kikhai di ham? I bawl a poison a ne ham? I bawl a drug a ne ham? I bawl a ka ne a savai ham? I sawl ahi in, kei hi koi ka hi ti hetlo ahi tia chin khawm a nai. I pang khat, kon khat, Kawlam kon khat hong zu an dawn pan chu piang chu a dawng a nu na da kha. I kham masang a ban ei dalha, i kham zaw a chu kon ei dalha dam ti hong chu gel lo chu la. I vaicha ziang a zong i kilitsa tei tei ahileh, hau le chun hoi lam la pha dam ti hong chu um kit nalai. Zia eima kigelna pa hi a dik ngai. Zia chu point by point a inductive tabang a ka hun hil nuam ahi. Mi a lawm behseh in sermon tai ma maw chi zong chu a ngol tu in, awl awl in kiholim i te na. Kei thu ka sei, awl sei theilo mi ka hi. Mun khat na ding a zang pat na thusei zong ka hi pua'n, vak le le mi ka hi zong leh, na lawm behseh in kivak le le la ngol tawh kilo kit. Na ngol tawh nei bahsah di zong ka nuam. Mi ngol ka hilo ziak chun na. Matthew bung 6 chang 25 chu Pakai Jesu'n lungzinna leh lunggimna leh lunglhahna dimset haw kawm a chu ana tilkhona a sei. Zing a ipi ka nêk dam, zing a ipi ka sil a, ipi ka chên dam ti lungkham hi uvin. Pathian thangvah. Pakai Jesu Khrista in mi kimupi zosia kawm a introduction chu lungkham hi in. Vantil a hung a chu kichai hi uvin. Eihaw lang ah Pathian hung kila haw hin kichatna ding a na siu. Kei Pathian vang chun kicha hi uvin, lungmuang uvin, lungkham hi uvin a ti chu. Phalo awm. Na haw Pathian chu na lungkham lo lai ham? Hi chan gei na pha jong na lunggim lo ham? Na, Bible Pathian, sapte'n God of the Bible. Pathian dihtah chu Bible a kisei pa hi. Lamka lang a kisei haw hilo. Na, Bible dihtah in a sei, a thusei hi khat cha a fel dim lo. Jesu'n a sei chu la, Revelation a thu ka phundaw ahi tai, a kipatna pan a chaina, a chaina pan a kipatna, a kipatna zong ka hi, a chaina zong ka hi, Alpha ka hi, Omega ka hi. I cha ken ka phundaw, van leiset a hung lung ding. Leiset kichai nung a kha ka bawncha ka sei haw hi, a bel a um theilo ding, a la daw um theilo ding e. Koi tabang a bel lam a, koi tabang a la daw lam a chu, hin thing ga ne lo ding. Khawpi thiang a lutna ding chance neilo ding. Ti pa hi Bible in a pha, a ti na van. Zia chu chi Pathian chun pi siam, lungkham hi. Lungkham vang chu ei mite kithiam ahi. Nupi haw jong pastor thum le li kithoa counselling in bawl chu lungkham teu teu. A chaina nupi nu chu pe sam, nang in na tua lo lai a, na sei ti kit a lai. Ama chu special PhD dan ta chu lungkham lang a PhD degree sâng tai. A di ta ei mite hi lungkham helo, lungkham theilo, mi lungliante chu puipa teu. Ahi chu keihaw neu lai ahi. Tesi haw in, ka nute, ka pate, ka pute haw chun vaizu a chêp zi ua, ang kham tiang la khun khat cha lunghang lo chu la sak su. Lo va kawn a chawl tam kine tiang le chun vaizu a kiban ua, an chêp kham phial tiang la khun hung kikoi vin ti. Mi zu kham tiang le hung kingailu pan hi ka ti. Aw, nang an thang sa khat glass khat i dawn pua pua la vaw di kihawl le le hi ka ti. Gam thilha ham ka ti chu. Ahin, zu ang kham te te hung kikoi vin, hung to vin ti. Lungkham pawte nang sen kong ei. Nupi sese training ngai lo. I bawk re ta, i pi bawl a, kilungkham ding am. Chumang Pathian in i khankhua ding a hen ai. Ti pasal sen. I bawk re ta. Hallelujah. Na ti a. Ama Bible a het lo, Pathian thu a sim lo, ahivang a sia la pha hetna va Paul in a sei bang a chu Pathian in a sutsa, lungliatna, lungkham lona, chumang Pathian in i khankhua ding a hen ai ti chu amahaw'n Pathian a ho masang ua ana gel chu ka ti. Golu lai a hi ka sei chu, ka pa'n a sei hi chu, sawm ka leng uvin. Nungak nu hi golam 10 tabang lai a lum ahi. A lupsa u chu ahi chu, bodyguard tabang a khawrauna a lai ta nungak nu lum hi chu. Koimacha khoi jong um lo, koimacha mai jong um lo. Lungmong sel a lupsa. Tulai gual a haw leh operation a chai diu chu. Ka sei nuam pen chu golu lai haw'n Pathian a het lo, ahivang Pathian lungdei ana gel u chu. Eihaw'n Bible i sim u, Bible i study bawl u, hawm in hung i kai u, ahivang Pathian lunggel, Pathian lungdei hi i na neilo pi. Pute chun Pathian lungdei lungput a nei u. Eihaw hin Pathian ka haw ve ti ua, Pathian deilo lungput i put u. Thil buaina chu. Zia chu tu'hin ka tu chung revival a hi na gel hi sudih masa ti pa hi ka sei nuam. Revival program. Tun denomination i buaipi ve. Kon khat Catholic a ti e ti, kon khat UPC ti, kon khat CRC ti e ti chu. Kawnkhat in ECA a di e, kawnkhat in KBC a di e ti. Bible a hi a kisei zosia a di e ti zau lo. Na simdok kha vang UPC a di e, ECA a di e, KBC a di e. Na simdok ta la ka e, kg 1 ka ni. Kei ka di e ti zong di lo, nang na di puai ti zong di lo, a ni na di lo. A di pen kan seipi diu. Mi chonsia ka hi di pen ahi. Hallelujah. Kei ka di puai ti di pen ahi. Te le mo yo ke nai, nang le chu la. Nang le chu la. Nang le chu la ti, i zat in le an le ko a, one, two, three. Khat pai le zau lo chu kei ka tho ya puai, nang ni kinialna ta chung lang a ko. Pathian phat ta a kihou sa man chet chung lang. Chi so la le chu. Chi na ni. Mi khat na ga ko le chung la, chi pai phat ta Pathian ko. Chi mi a ko. Chu ti le mi ko nu hi, thum in a le ko. Pata chapang neu cha khat in zong chu a lhuhna mat pha chu. Mi ko a di puai. Mi thiammaw chan a di puai. Mi kei sâng a thiammaw tai gel a di puai. Hallelujah. A di pen chu, I am wrong. Kei ka di puai. Sorry. Sorry ti le koimacha lunghang lo. Ka keng mi khat a lhaw kha, sorry sir a ti le i lunghang thei. Kuan khat in ta kha, sorry, sorry, sorry a ti le kilunghang thei. I bawl a lai ta chun a din a. A ta na ti. Boxing ri zia. Ya chu lungkham haw kawm a chu lunggimna dimset, pugina dimset, lungdonna khoisatna dimset haw kawm a chu Pathian chapa'n Jesu Khrista'n pe siam lungkham hi uvin a ti. Na hinkhua hi ni chen sâng a, puansil sâng a, neh le châk dawn sâng a, na hinkhua hi thupi zaw lo ham a ti chu. Pathian thangvâkna. Your life is more. Ken tuni a hi van u lei sina ipi mang zong leh, ipi se zong leh, ipi hi buai zong ka buai ka sa lo chu piam ti leh ka hinkhua hi buai lo chu. Pathian thangvâkna. Buai pua'ng e dam sung ni ka sim them puai. Ma haw te te khun a sa ka tha nuam chu. E hon ma haw lusia haw bawl bawl i bawl va bawl le kibawl daw lo ka chang tha da bet mai bawl. Ai ti va revival lam a khui ka chi ai lai sa da tui e chu. La, hei se, hei se tiu le na maw lo lo hi ngai chu na. Hoi, tu pa em lo. Ki wa ti tu thing go. Na hinkhua hi, ni chen sâng a, puansil sâng a, neh le châk dawn sâng a thupi ahi. Rom 14:17 in, van lenggam thupi chu ipi ham, chawnphatna. Hallelujah, peace. Righteousness, chawndikna, chamna, thagau a kipana hi Pathian lenggam thupi hi neh le châk dawn ahi puai ti chu. Ei mi haw i ve le chun, i hinkhua sâng a, i neh ding, i dawn ding, i sil ding, i chên ding, i thupi sa zia ua, i chaw hawlna ding a, i kipikna lam ua, hinkhua tamtak i si hi chu. Sum hawl a ka chiana khun accident lang Pathian i pahcha di maw? Ka ni le ka kuana khun kei ni sep leh Pathian in, a na talo ti lo hi. Na hinkhua sâng a ka ni lei thupi lo ai. Na hinkhua sâng a na neh na dawn ding thupi lo ai chu. I neh zia a kihing hilo, i dawn zia a kihing hilo. Mi dawn leh neh a hi nai leh, a thi haw zong bu kimap leh hing ta hilo. Ka neu lai, ka gual han college ka kai lai, aw zia pu khat a sei chu, man lives on oxygen ti chu. Mihing kiti hi haina hu oxygen a kihing ahi ti. Kei ka nop lo pi chu, student zosia'n yes, yes ti, kei ka dim daw, no, I don't agree, sir. Ka nuam hi ka ti. Mihing chu oxygen a hina leh bawl a hospital a oxygen cylinder khu zat um a mi thi ham ka ti. Oji pun sei de lo bana ka satra ni hi, no ji pun ni, tawh i ka ti chu ken. Ka to vang a ka lungdam lo chu. Ka veng ta ka tona chu ka lungdam lo chu. Sir, I don't agree. Ka to mun a ka sei tei tei. Aman ka sukbuai chu. Ka sei chu ti chu la, oxygen khu zat um a cylinder um zat i te dan a hospital a mithi kipudoh um ka ti. A thi khat chu oxygen a hin thei ahileh, a thi khat a na kua khun oxygen pipe sulut te, phet, phet, phet. Cycle pump lam, phet, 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 phet. Ahi thei, ahi thei te, ahi thei te. Mihing kiti chu i pia kihing a. Hinna kiti hi, a kihinna pa, a tuikhang le, a kingakna foundation chu life is in God. Hinkhua kiti Pathian a kipan ahi chu. Hallelujah. Pathian a kipan ahi. Sum na hawl Pathian a kipan dang, pai na hawl Pathian a kipan dang. Na lekha sim Pathian a kipan dang. Na natoh zosia Pathian a pan dang. Pathian min a kipan dang. Pathian lopina dingin kipan dang. Pathian a chun kipan le chun na bawl khial um lo di. Khaini na nêk kawm lo Pathian min a kipan dang a, Pakai, na min a khaini ka nêk thei am ti tawng aw. Min na bawl zosia Jesu min in bawl in ti chu. Na nêk na dawn zosia Pathian lopina dingin bawl in a ti chu. Na tahsa kitawhkhâkna dingin, na hinna tawmkha dingin, na hinkhua susia thei ding thil haw chu bawl in a ti chu. I pian a hinkhua kiti hi sukmang ding, subuai ding, susiat ding lo a Pathian in i hinkhua hi Pathian lopina ding a, vannoi leiset a koi ding a Pathian in pha sa hi. Life is to glorify. Hinkhua kiti hi Pathian suk lopina ding chu. Hallelujah. Isaiah 49 verse 3 a, Jakob a ko a sei zam. Jakob, nang hi ka lhacha na hi. Keima'n nang a kuan a hi, i tabang Pathian ka hi hi vannoi leiset mite ka vetsah ding a ti chu. I will display my splendor in you. In you. Nang a hi ka lopina leh ka thilbawl theina, ka Pathian hina, vannoi mite, hiche pa hi Pathian mi ahi, a ti theina ding a ka vetsah ding a ti chu Pathian thangvâk. Hallelujah. Zia chu hinkhua thupi dan. Pathian in hinkhua hi thil zosia sâng a a thupi sa chu, a khawsa lo chu. Zia pha a in le lo khu zat ka ta, kon khat heart attack a thi chu. A thi pa jong khu chung lang a explanation call a nei lai lai. Ipi a heart attack a thi ham, meilhon in a hâl a heart attack a thi. Mei a kihâl hi chu le pasat um a chu. Ka in ka lo mei na ka ta a. Heart attack. Cha cha nam da. Ipi a thipi a? A in le lo a thipi chu la. In le lo chu thipi ding, natpi ding, vuipi ding a Pathian i pi lo chu. Ama i geldawna di vaipi chu. Pathian gel. Na zipa na vet ding le Pathian geldawna di. Na chate na vet Pathian na geldawna di. Na in na lo na vet, na chate, na nate, na thil va haw jong Pathian geldawna di chu, Pathian sukmina di khat cha um lo. Hallelujah. Min la siampa in, leihau pa cha namtui a za a kuan a la siamdawk chu. Na pa in nang na chalpa ka vet na i ta la siamdawk. Leihau pa cha vet na, chul thei leihau pa cha zing bawn, phat sawmcha khat ding zing cha, namtui sel in a hung pa in, namtin lung a haisa so zi. Dal da. Zia la khu nei suhel le chu. Leihau pa cha bawn hung pa tu chan a le gamtin lungthim a suk lunghai zo vai. I bawl a gei lai a mu le dawk gam di ham. Solal leihau pa cha bawn pa that that. Cha hi thu ka sei ka pa that e. Pa Kipa the lam ti chu. Mawl de du a, sung kai de du a. Lampi na chi zong le lunghai na mawng mawng nei lo. Ti le ka thi di ta di le lung chu. Ti ta ti pa. Vai le se lam di chu me. La, ka sei nuam se chu Pathian in tuna na hinkhua na pi hi, koima chan a pi thei lo. Leiset chung a mi hau pen pan hi na pi thei a, pi thei. Leiset a hau pen pan keng a kisiam thei a, siam thei lo. Leiset a a nasa pen pa, scientist minthang pen khat in le siam thei a. Leiset a mi lopi pen ta khat in, tuni a Pathian na pi zosia khat cha pi thei lo. Hallelujah. Thin a pi thei lo, kidney a pi thei lo, gilzang a siam thei lo, gilpi a siam thei lo, liver, thin a siam thei lo, lawlhawm a siam thei lo. Ka gel gel hi chu ken. Pathian ka thangvah chu. Pathian in kidang ta a ei siam zia ahi Pathian ka thangvah. Psalm 119:14 pi sem, Lord, I will praise to thee because you have made me fearfully and wonderfully, ti chu. Pakai nang ka vahchoi lo, koi ka vahchoi dam nang in. Kidang ta leh, tisa ta leh kiching ching a keima hi kisiam khial khan te ta lopi ta nei siam e ti. Zia chu ka vahchoi ding nei ti. Thilsiam zu le va zing in bawn a vahchoi zu le Pakai keima i ti vahchoi lo va ka um ding ham Pakai, ka hinna nang nei hi. I chu ka siampa in a siam hoi dan ahi vang a, a hinkhua chavei di a man. A la siam a hoi a hoi, a hinkhua man dan chu chavei ta. Pakai chu ka lum leh ka phaw ti siampa jong khu, a khu a ka chia chu meng phil a kem a hung e. Na la siam na pu la lam ham. As, oi pu, kipan lo lai ni ho si ho ta. Na la siam na pu la le la. Pakai chu na lum leh na phaw a pan a la na mai sen hen hun dam. Ai tan dia. Ai tha na ke. Leiset thil zosia sâng a thupi zaw ka hi. Pakai in hinkhua ei pi hi, sana tawh te thei, dangka tawh te thei, inchen tawh te thei, helo ai. Phai a in chu la na man vang a, ka vo yang na lo se i chu kei, phai a thil mang a ka zak lo. Pathian thangvah. In kihâl tha kai lo chu Pathian in ei puidok masan va, i nung uva chu mêlmate puidok. Jerusalem mei a kihâl. Israel Pathian mite chênna hoi lo chu la mi kilote'n a bul uva. Amau Babulon gam a, Egypt gam a suchanna thusim da jao chu la. Ahi vang Pathian in a gam leiset a dalhahsak zi zaw ka ka le, ahi vang a Israel vang a dalhah lo. Hi chu Pathian thu chu. Na zosia na dalhah thei, sum na dalhah thei lo, leiset lopina na dalhah thei lo, leiset thil a na buai chu, Pathian in leiset thil a buaipi lo chun nang na buaipi chu. Ka kipana thupi pen hi Pathian in kei sâng a a buaipi thupi a nei lo. Kei a buaipi tak a koima buaipi lo. Hitichun kigel ta. Psalm number 8 in pi sa, Pathian in mihing i pi a, hi bang a gel khawm ti Pathian thangvah. Hallelujah. Ahi chu hinkhua kiti hi Pathian a chu. Na ngai lo chu. Aw, ka hinkhua ta i sau zong hi ti he ka ti. Pathian i piu hinkhua is a given life. Life is a gift. Hinkhua kiti hi Pathian thilpiak, lungsiatna a kipia. Solar 70 years, 80 years, 90 years ka hin mai thei chu, a sawt a palpa thupi lo chu, hinkhua hi a man tam dungzui a, hoi tak a man ding ahi, hoi tak a chin tup ding, hoi tak a bet tup ding ahi ti Pathian in ei ngansianau. Na lei kibet phat ta. Doctor khat in lei operation a bawl, a bawl khial a mi pau talo um ahi. Kuan khat worker khat operation a bawl, a bawl khial a pau talo um ahi. Kum khat kei ka thuseina ka lawlgui khat tan ahi chu. Ka aw sua talo. Hi chu kum a chu Christmas program a speaker ka hi. Mi haw'n, na aw sua ta pua'n ipi ti diam, speaker dang i ko lo. Aw siampa chu Pathian ahi. Pathian kingaituana te, speaker chu nei koi ko ko, neu lam le na thu. Ka dingdawk leh ka aw kang se. Pathian thusei ka ngah tiang leh ka aw thip chu. Ipi zia ha ti leh, a neipa kichiam ahi chu. Hallelujah. A neipa kichiamna ding a Pathian i siam zia a chu, ka rawl a Pathian kichiam chu la. Doctor haw'n thu na sei talo di, kum ni bek chuti na kilha di. Ipi na tawng ni em ta, pastor ka hi, preacher ka hi. Hia chu thusei lungkam thei puai. Thu na sei zaw mai leh, ne, van aw sua talo de ti. Ka nuisat chu. Ama doctor na sim zia chu ka dawh thu nei nei. Nang sei lo sei ken ka zui di ti na vang chu ta. Don't believe it ta sa. Zia chu Christmas a thu ka sei. Christmas kichai a New Year a thu ka sei. I cha ka aw sua tuni chan ka aw si kha talo. A siam theipa i nei ai le, na nei chu sei zong buai lo. A siam theipa na nei lo ai le, a siam thei lo kawm a na chia le, a susiat chia, a susiat chia le, last tiang le, bawr a si na su. A ti a. Hia chu life is more. Ti zosia sâng a thupi ahi ti hi na suk le lo. Hinkhua thupina chu ipi ham ti leh Pathian mihing hi lhagau bei a siam lo chu lhagau nei ahi. Gancha'n lhagau a neilo, bawng in lhagau a neilo, bawcha'n lhagau a neilo. Na nêk nuam zat zat ne dang khawk lo chu. Pathian in lhagau sumang a na koi lo. Ama vang Pathian in a it pen tak khan hi mihing a koi chu ipi ham ti leh soul, lhagau. Ezekiel 18 verse 4 in, pate lhagau, chate lhagau, bawngcha kei a hi, ti chu, hallelujah. Nang a he tilo chu lhagau chu kei a he. Kei a hi, hiche lhagau chu ka kawm a hung kile kit ding ahi. A hung kile tiang leh ipi ham le report ding chu. Leiset a Pathian in lhagau hinna a hinkhua na mansa chu i ti hinkhua na man nam ti hi, chunglam na ti ding leh report na ti. Zia chu Pakai in a sei haw hi a sei e. Pa lhagau, a chapa lhagau, a nu lhagau, a chanu lhagau, a bawncha kei a. Ama vang, chonset bawl lhagau chu i ti zong le thi tei tei ding e. Ti zah dam dan dan. Mi piangthak lo kitin mi a thai lo chu ama kithat ahi chu. Tau ho in kai nuam lo, Bible sim nuam lo, tau nuam lo kiti haw chun lhagau a hinna neilo chu la, a hing lo chu chat lo di maw. Kei ka cha la, ei chu ka hin chu ni. Ka chat thei ti chu ga chat tiu. Ga chat bo. Kilo ta. I bawl a na kilo thei. Na lhagau um di chu, amen. A thi haw kha na lhagau in a dalha phat na, a tahsa khu sangkhol ta bang a, a le lha chu, a le sangkhol tawh na tahsa hi chu thupi. Nupi haw ka sei tu, na sangkhol tawh na tahsa hi chu thupi. Tahsa thupi a, van man dam ta te kia. Mary in zong nal ta an kia. Kei zong kham kham a kut nal ta kan kia. Tahsa khuna ding a, van pha pha na ngai chu ama vang, na tahsa chu a hin zia a, van na khu ahi, koimachan a thisa hi, koimachan makeup a bawl. Na bawl zia le a thisa khu. Koimachan mithi makeup bawl kai. A sil thiang haw chu nasa loi nalai. I cha thisa khat i sawp thiang a, i sil thiang a, makeup i bawl a, kam i pia, chavang kuna contest i zau di. Lei kha ne di chu. Ne, ni ma tahsa hi, life hilo pi chu. I tahsa hi, puan in i chu. Leiset puan in kipil ha zong le, hupi det ta chu keima'n ka neina. Pakai in a si, Zion khawpi nuam chu, i sak pha la na. Leiset puan in hi, i bawl a chi puan in hi, huina semset thei, huina lhawmawm thei, puan in mi na phet lhah thei, meilhaw na sa chan de de a bang bang ai pui. Hi chu a puan ahi mu chu. Pathian in puan kichan pan pan cha puan a nei sa a. Na lhagau meidil a chia di pa chu Pathian in a puan. Life is for God, Pathian a di. Pathian in kei a ahi. Soul belongs to me, kei a ahi. Ezekiel 18 verse 4 a. Chonset bawl lhagau chu thi dei dei ding. Huai chan gel ta cha. Nute hoi ta kigel, Christian kiti hi, Christian kiti hi, Khrista a kipat lo leh Christian hilo. Eon denomination pau a kisuan u, KBC a du da, i sau pau i sei ua, kinakna i nei u chu. Pathian hou hi kinakna di lo pi chu. I zi zong kinakpi dia zi kinei lo chu, kihoupi dia kin. Na lam a. Ha? Kinakna ding a kichian ki le, pastor pa masang hi hoi ta position kila pi. La. Haten pa, haten pa. Pastor pan. Haten pa hon ta. La. Huisa khat a soi a. Kichian ni ting le. Huisa a but ti chu la. A zinu na zo, a zo ko tai. Mo pan a zo ko tai. A ti de ka ti men. A kilungsiatna ding a gop chu la. Kihoupi dei se chu la. Pianthak kiti zong hi. Pathian. I pianthakna pa hi kihoupi ding a Pathian in ei pianthak sa chu. Lhagau a pianthak. Na lhagau leh Pathian lhagau a kihou theina dia Pathian in pianthak kiti hi. Van u lei se lei se i sa. Israelte Egypt gam a puidok a chipi sam. Pakai na tepnau mun a Pathian ka ho di ve ti. I bawl Egypt gam a kon an puidok, Pathian tawh kihou ding a. Hallelujah. Van gam a chia ipi dia, van gam thupi, a gam thupi lo. A gam neipa tawh tonsot a kihou di. Hallelujah. I chin na ka chu Pathian ei ko. Yes, Matthew chapter 6, 25 chun, life is more important. Ka nêk ka dawn sâng a, ni chen puan sil sâng a, sum la pai ka hawl sâng a, in la zo leng tak, building hoi tak ka kamdok sâng a, Pathian in na hinkhua Khrista a hing a, hinkhua hoi tak na man chu Pathian na kipapi zaw. Vaichat zia Pathian mi nuisia, vaichat zia mi mu neu lo, ne ding, beggar in va le lang thil kai de dong Pathian in pawt lo zaw, hi chu leiset a thilsua hi chawmcha khat chu, hinkhua hoi tak na man ding pai thupi. Hallelujah. Ka chapa neu pa khu, younger son khu, a neu a pan a hi scooter a ka pui. He pa, ka insung ah ka suapi haw a tam zaw, zu le sa neng a neng kei vang, ka neu a pan a khamna thei mawng ka nêk lo ding, na nung ka zui de ti chu. Ta hi, gualhang ta chu. Pathian ka thangvah dan lam ka lang hoi lai ka puina zosia, ama liang haw hi lo ne, drug ne, ama loi leh pai an sei lianpi haw zong hi a tam zaw lo ne, ai ne, zu dawn dil set ta chu. Ka chapa tu le chan kei ahi. Talap neu khat, kua neu khat, subari zing zong a kam a, a le lut lo lai. Ziakin ka sia lekha na thip lo a, ka lunglai sel chu ahi chu hoi tak hinkhua kimang hi, building lopi tak kikamdok sâng a, a pa kei zong ka kipak, Pathian zong kipak hi. Pathian thangvah un ha. Eon vaichat i puan an chu. Vaichat chu puan a di lo pi chu la. Nang la vaichat zia mi ho kilangdok thei chu la. Na hoi maw zong puan hei ta, nang na hoi a hoi ho kilang. La. Ka insung a mi vom a ka pian chu. Zia chu kan koten pa vom, pa vom ei ti. A leh kei cha khat vom hi la maw chu a ngo kilang lo ti chu. Na, ka vom zia Pathian ka thangvah. Zia beni ta kuan khat vom zong le chun la nu ti khat man siamdok la kei ding a lungmuan um leh ding. Vom zong le chun tangpa, na. Na. Tua kai ti ngo vang a ka neu lai chu ka awl vom. Thingta sei ding a, ka gualhan ti lai, ka gualhan lai sâng a tua hi, mi haw na sei le na hoi zaw i ti. Kiang ka kigin maw tho. Na. A leh Pathian in mêlhoi kiti haw, mit ha hoi kiti haw, dawng hoi kiti haw chu ahi nai. Na nei kha leh mi vangpha'n kigel hin, mi sâng a vangpha themcha khat min na dei ding ahi. Ahi vang Pathian hi cha chu buai lo ahi. Ahi chu mi hoipa lhagau jong thakhat, mi hoimaw lhagau thakhat, mi vaichapa lhagau thakhat, mi haupa lhagau thakhat, a hau man a lhagau man tam ding lo, a vai man a lhagau man lawm ding lo, lhagau kiti chu van u leiset pumpi sâng a man tam e. Matthew chapter 16:26. Min van u leiset pumpi nei hen lang, a hinna chante leh ipi phatchuamna a nei ding ham ti. Pathian thangvâk. If a man has the whole world and lose his own soul, what profit he has? Chu ipi tawng am a ti chu. Tiang a na, mi a piangthak lo ahile, Mahajon Kampu, Dongzakhai kiti haw ta hem, Churachandpur a khat cha kilang talo. Mahajon Lengpau kiti haw, phai a minthang chu. Mi zosia Lengpau hi nuam ahi chu. Kampu hi nuam ahi chu. Kampu chanu khat kichen hi hong chu, Kampute tawh kinai dawm gamte kichenpi haw hi hong chu, a aw kikhel liu hi chu. Ne thei a, kiletsahpi dan. Vaiphei sung a jong, Thadou sung a jong, dimset chu lei ta bang a, mi hau ta ta. Kangpokpi a mi hau, at present a hau a kitang chu Hangsing, Haokholal Hangsing chu. Golang khat phula lam a gang tam hei do leh lamlian a walking chu ta kha kichai. Ne thei a. Hau zong le le chun, i zat nei zong le chun, na hauna chu na hin nei puai ti chu. Luk bung 10 le ta. Mi haupa, haugolpa phawk le Jesu. Haugol hoi ta bang ham ti le. Keima'n ka lo keh len ing ka tin. Changpung dim ta. A changpung keh len keh len ka tin, chang dimset in kol. A keh len tai, chang a dimset tai. Changpung sung a chu ding a, aw ka lhagau, nen lang chan lang nuamsa ta nung ti. Pakai Jesu'n, tuzan a hi sepa chu a lhagau Pathian in a le thu mai tai. I chi a thil guan leh a nei haw chu koi a hi tan tem a ti. Pathian a ding a hau lo a, ama ding a hau haw chu i chi pa tabang chu ahi. Tu'hin kan hoi tan te. Kei vang tuni a vaicha ka pian u Pathian ka thangvâk. Ka nu le ka pa le kha lo peh za ka hi den ka za a ka pui. England lengpa cha hi zong le, tuna van Pathian chapa ka sua zia chun Pathian ka thangvâk. Na jong van Pathian chanu chapa ding a Pathian na guat na hi, Pathian a ding a Pathian na guat na hi zia chun Pathian a na hi pua a le, lungneng lo diam puai ka ti. Kei ka det lo chu ka pa lian ahi. Kei ka vaichat bang a ka pa vaichat lo. Kei ni zakai ka het lo vang a ka lungneu lo, i zakai hepa chu ka pa ahi. Hepa, aman a ngen nuam teitei di chu, aw Pathian ti sâng a, hepa, i kha a ko khu Pathian a guak zang na chu chu di chu ahi chu, Pathian in ama di mawng mawng a ei siam, leiset thil tawh ei te lo ahi. Na lhagau man tam dan. That's number one a, na lhagau man tam dan hoi tak na gel ngai. Number two, ka hinkhua hi van u leiset sâng a thupi zaw hi ti hi na gel ngai ahi. Hi saw chu hi, na man tam dan dan hi, a zia bep hi la man tam na hi. Ahi chu mihing man kiti hi, lung man kiti hi um lo ahi. I bawl a um lo ham ti leh mihing man ding hi a tam behseh a, Pathian in lung man kiti a siam lo. Zia chu Sam in ipi siam? Psalm 49:7 to 8 in a sia chu, a ransom for life is too costly. No payment is ever enough. Mihing man hi a tam behseh in, a man i zang kipe zong leh a hing tai ti dam puai ti. English a chu a hing tai, enough. Na lung man na khum zo tai, na lung man na pe zo tai tin Pathian pa chun a pha tai a ti ding a um puai ti chu Pathian. Hi chan a chu man tam. Zia ka man tam ka gel ngai chu. Ka ka le ka chi zia leh nupi kawn khat khat in, oi pu, dam sawt lo, mi man tam na hi ti. Ken ka sia, na hung dam sawt aw, mi man hlawm nai puai ka ti. Kei chu man tam di sia maw chu, a e dan a kipui. Mi man tam nei dam sawt in hoi pu. Hing sawt in dam sawt in. Ti a te si kimupi haw ko nai ta chu sei chu. Ka pute dawl haw chu nu, Lalkhupu dam sawt nu, nang na dam sawt a ngai e, mi man tam nei. Ken zong hi nge ka ti chu mi man tam kai. I bawl a mi man tam kai em ti leh, kei lhatna, kei chuna, kei lungman chuna, kei chuna Khrista cross a thi a, a lung leh thisan a ei lhat chuna. I chan kei man tam kai. Man tam, man lawm na kisa. Khrista thisan chu na man ahi. Chi sâng a man tam um a. Ka i neipi blood cancer a thi ahi. Thisan bottle khat a kikhai sel a mithi lo ngai. I bawl a min thisan na pia kipah tang em, i bawl a min na mithi na luang sâng ka tai puai. Lai a van khat khan hung luang ha kon. Cross sung a Jesu tahsa kon a mal khat khat hung leng ha chu Pakai in ei musak e ti chu ka lawi. A vangphat dan ka lawinu tawh va vangpha ka ti chu. Min blood a pi sel a Calvary a hung luang ha thisan chu a gial daw chu. Pakai, nang thiamona neilo thisan chu ken tawnsawtna thiam ka channa ding leh chawnpha ka suana ding ah na thisan na hlawk kang ke hi. Even na thisan hung na it puai ti ka geldaw a chu ka mithi pu lai bo ve. Ka thi ding ka man ding ka gel a ka lhasiat a ka kai puai ti chu. Cha pan a chu hengki khat ka kichawk, ka thi, ka thi in chu. Ken, hoi tan bawl u, hoi tan bawl u, ta ka thi, thi. Ka thi thang bai men na. Ahi chu lhasiatna mithi lo chu, kipana mithi a chu kei. I mithi thil su ding, thil man kichat bei ta. Vangam i lhun tiang i kipah be se i ka di chu, chu ti Jesu ni mithi thi di chu. Ahi chu a mamui ta chu Pathian thangvah. Suapite hoi tan gel ta. I bawl a mi hinkhua na buaipi am, i bawl a mi inchen na buaipi am, mi sum la sil ni na buaipi am, i bawl a mi kani lei bawl haw pu na buaipi am. Ahiloleh mi siatna khat chu i bawl a na buaipi pi am, nang kibuaipi ta, nang na kigel nei phat a kei chan di tan kigel masa la chun ka dei. Na man tam ahi. A lina Pathian khut suk nei. Ephesi bung 2 chang 10 chu, workmanship of Christ, created to do good works. Pathian khut suk nei na maw siam ahi puai. Na siam a pan a Pathian a doi khat um ahi. Thilpha bawl ding a ne, na siam ahi. Na khut, na keng, na mit, na lei, na ha, na tibah zosia hi Pathian in thilpha bawlna ding a na guat ahi ti chu kichian tak a sei nei. Hallelujah. Ka neipi ka kichen ti la chu, hahsa sa chu, ka chate dinmun a betna hahsa sa. Pastor zi khat hi zong chu pai lo. Ima zosia chu gel a hahsa chu jana kan pui he zong chu. Lungsiat zong um a chu. Ahileh gualhang ki hilo. Upa sa ki. Lungsiat a ma. A leh ken ka sei. Nangma na kigelna le, na chate na vetna lam ah chun buai hi. Pathian in nang na vet dan pa hin buai ka ti. Ipi piang pastor zi ding a na Pathian na guat ahi ta a chu. Thilpha bawl ding a Pathian na guat in bawl po po in, min thilpha bawl a, a vangsia ka mu kha lai ka ti. Ka chate hoi tak in zenpi a, a tina nei zong le a nu tabang bang an bawl a, a nak kisan an thipi a neupa di di, an lim bawl a tuna mu. A pianna nu sâng ah a lungsiat zaw chu Pathian ka thangvah chu. Ken ka sei chu lungsiatna na pi a hoi tak na bawl a, na chate ni tin a dalha tam ka ti. Panu leisiatna min a lungsiat a ngailut a dalha ngai puai. Tuna i hawm i tam tan, zu ka ngawl thei puai, zu ka ngawl thei puai, chu chu ka hai thei puai, chu chu kei ka neu a pan a kan bawl tan, ka mi hina ahi ta, ka hai thei puai, ka het ahi ta ti chu. Hetbet kiti Pathian i piak lo bek chu i kilamdawk hi chu. I kilamdawk chu pai mang thei chu. Pathian in i bawl a van a dalha am, i bawl a Calvary Cross a thi ham a, i bawl a laltuna dalha am ti leh, vansâng a nang na ngailut zaw zia chu la. Pathian thangvâk. Vansâng a na thupi zaw chu. A lopina in dalha. I bawl a Pathian hina dalha ham? Pathian hi chu la Jesu Khrista chu. I bawl a Pathian hina kuan a hung kum lha? I bawl a Pathian hina chu mangcha lo hen a leiset a nang leh kei mi ham bang a hing kawm man am? Bible a sei chu la, nang a, nangman ama kuan a hinna na mu ding chu Pathian a dei zia a, i chan gei a chu a châna hi chu. Pathian thangvâk. I bawl a dalha zaw ham? Vansâng a nang na ngai zia, nang umna hung ngai chu. Mawlen pa, kei hung ka mi hina pudawk la zan la pan a chu hung ta hi ta. Kimutuana, pastor pan a sei leh na ngalal dan u a ti chu. Na kalsuan dan na lim u ka bel a mi ngalal lo dan. Kichai di chu. Na hi ti diu chu ma het leng ka hung lo hel di chu. Kei hung chu chia ding helo, bawl ding helo chu ka kilo. Ka mai ka kisa. Ahivang a tu'hin ka sin hung piang ta. I bawl a mi lawmcha hung lunglut tak ka um thei am ti leh, Pathian lunglutna chu mi chu ka ti. Pathian lunglhaina chu mi chu. Pathian thanopna chu mi chu. Pathian kipâkpi chu mi chu. Pathian a lungnatpi chu mi chu. Pathian a lungnat hâtpi chu mi chu. A bawn a mi, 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 mi. Mawlen pha ai ta na khil lo le thei ta hi ve ta chun za ka se. Kei ka hi, kei ka hi, kei ka hi, Pathian a gel khaw, kei ka hi a ngailu, kei ka hi a gel khaw, kei ka hi mi man tam, kei ka hi a thupi ti chu na kikoi thei lo ka. Van gam a, van gam hi mi chavai hawmna di lo pe chu, mi kitup hawmna di chu na. Nupi kawn khan hi ka car sung a to ding a ka deilo um nalai. Ka gari a khu khaini ne talap ne ka puak nuam lo lai chu. Pathian kai lo a. Ahi ka car sung Pathian san a polish ka bawl. Kan kute kisan zong khun pulam a a kiang tawh hi a ga thin masat a keng a la lo. Ipi a ka bawl ham ti leh, nang na thupi tiang leh na in a hung lut hawm chun thupi ta a hung khawlai leh. Nang na chaipai na, na net de tawh, na thiang de tawh, la min a kengkaw pum a hung lut di chu. Na in na sut theng sana la hung lut di aw, zosia kengkaw a sut na hung lut chu. Nang a kingam. La zi kibuak leh lu le Pakai na hung seng in, ka lungsung se buak nen sai hung thei ngen lam. Chowkidar nei sa ham Jesu hi ham? Chowkidar nei sa ham? Mun thi khat a choi hung thi ngim de ham ham? Jesu bawlnau zong hi kiang a daw tau. Pakai, ka lungthim nei suk theng piak inlang, e Pa, ka sung vetna zosia na daw inlang, khuaina nei zosia na daw inlang, ti leh kei Pathian inlang, na malcha nei ngai inlang, na malcha du ngai inlang, na neh thianglo haw ngai inlang ka ti di chu la. Na duty nang kibawl lo kha, Pathian duty na pia pia chu theilo chu la. Pathian chu orderly lo chu ma, zia haw sawl le sawl chai lo. Zia Pathian khut suk. Leiset chung a vele chun microphone siampa hi a lim ka mu lo chu, ahivang ngai chu pa a nasa hi ti hi thil siam a ka mu chu. Hallelujah. Pastor Hauthang in mobile siampa ka mu ni leh vawchal tu nga ka tha thaw de. Kipak val zaw Hauthang chu. Ipi nam ta, zinu ta gan kha di ka video call a kihou la. Ka ta na a kizan ta, ka kizan ta ni zinu kawm a um ziang hi sa la ka. Na. I loinu ta video call kibawl a, romantic tak kihou thei chu la na. Zia chu mobile siampa chu nga chu kipak ahi chu. Ahi chu mobile mai na mi tamtak na ngolpi thei chu. Pathian siam hilo lai chu mihing khut suk hi chu. Mihing khut sua ban mihing hi chan gei a thupi sa a, a ngolpi a, khanpi a, a dâk a khang theilo Pathian khut sua na hi chu Pathian in i chan gei a thupi sa a. Workmanship. Eihaw hi, ta ta ka ka le thi. Pathian sin chung kilo zing lo su. Kobru leh Thingbungte conference a bawl a sin, a hin sin paute kilo zing su. La. Pathian khut sua kiti chu Pathian tabang bang chu. Pathian in ama tabang bang ka i. Genesis 1:26 kha, "Let us make man in our own image, in the likeness of us." Mihing siam tau ti, eihaw lim in, eihaw tabang bang a ti chu Pathian tabang. Hallelujah. Pathian tabang bang ding a i pianthak ngai chu. Pathian tabang bang ding a Jesu i zui ngai. Pathian tabang bang ding a Pathian ho ngai. Pathian tawh bana ding a hi tau ngai chu. Kuama copy ngailo pi chu Pathian tabang bang, Pathian khut sua. A Pathian chu, vele chun Pathian khut sua kiti vele chun Pathian khut sua zosia, Pathian siam zosia a phamawh ti di be. Hausa khat dingdok a, Pakai Pathian in Adam a siam vang phamawh ka sa hi, thokâng a siam tawh ganja a siam hi a siam dan leh pha de. Tulai sei kit leh kani a zausa kit di chu. Ma chun dingdok a sei chu, Pastor hon i bawl a ganja pha puai, kani a pha puai ni ti hon. Genesis bung 1 ka sim mai leh Pathian a siam zosia a pha i ti khawlo a pu. Ken ka sei chu a siam zosia pha ahi. Nang na phatmaw zia a, a siam zosia hi a phalo a kimang. Hallelujah. Khaini talap kiti haw, mi pha na siam a, mi phalo na siam a ka sei tiu. Kani siam haw khu mi pha. Kani siampa Pathian a pha. Kani sawdawpa hi mi pha. Sei bo. Sei ha ka pa pa ka sei lo. Ha? Kani phung siampa a pha. Good. Ka accept e. Kani siamdawpa hi pha. Kani siamdawpa hi pha. Poppy siamdawpa, sorry, sorry, sorry. Kani number 4 siamdawpa, brown sugar siamdawpa, blue vitamin siamdawpa hi pha. Ha? Phalo chu na. Ahileh, mi phalo pa nungzui haw mi pha. Sei o. Ahileh, sual a nungzui haw la. Sual a nungzui haw la, mi pha maw chu. Pastor, sa, sa, ka zui la ka phat maw, ne ka. Ka zui masa pen ka pa. Pathian thangvâkna. Ka buai ngai le. Ha? Ka buai le. Pa chu sa ta lo. Aw lo la nui hun hoi ta zui ta. La? Ken ka sa ta ka sei chu. Boy, ken Jesu ka zui ni zui. I follow Christ, follow me. Ken Jesu ka zui ni zui. Na vang se na le, ka Pathian kawm ah complain bawl na. Pakai na nung ka zui in ka chate bawl a vangsia ka ti de. Ka chapa neu pa nei zui a, Delhi a sa si, he pa, pastor Sulal cha khe ti ka sei pa na, o, mi hon sala mi bawl tu. Ka zahna le le. Ka sei chu ma kawm a, boy, kei sum le pai a ka hau lo chu. Pathian jal a, ka chi china mi ka nei ahi. Hallelujah. Suapi hau ka hi, i ngailu ding ka nei tam e. Bank a balance ka nei puai, na haw dingin. Ama vang, na ngailu ding, na genthei le na panpi ding mi tam ta. Pakai in i pi ta ve. Hallelujah. Zia mun nuam a house dedicate ka bawl ni va. Dedication kichai ni a zingzan a, insung a ding a, a kiphamaw zosia khatvei luna hung lo. Mualnuam haw kei la ka sa chu, mi ni mi zan u lan koimachan, Mualnuamte in lutna thil ka piak ngailo. I ti dan a nang a hi mi kitim lal kei a thil nai ti piak tam ti. Naw le kei, naw le kei i kibak vang. A ti gei ze gei, naw le kei i kibak vang. A neipa i zui chu la, a siampa i zui chu la, a siampa mai i vet chu la. Kikhing ei na. Na lungneuna hi mi na vet zaw na lungneu chu, na lungkhamna hi a buai nang na vet zaw na lungkham chu. E hoi, buai lai lai buaipi ti chu. Bang a dit hoi la. Hoi la. Mi khat a kisukha le, ka kisukha ha. A kisukha dan na he, na in chenna ti hong hilo chu, pia kisukha ha. Chem a he, ti pi chem ha. Chempawng a he, ti chempawng a kon haw ha, zang haw ha. Zia ka buaipi la buai ding ahi ti hung kiheldok lo chu la. A buai lai lai ahi Pathian ka thangvah nei, ken buaina hoi ka buaipi lo. Buaina zosia buaipi ding Lalpa hi chu Pathian. Tau nam buaina issue haw hi e hon, Pathian he lona buaipi a buai che che hi chu. Kangpokpi ka umna khu Nemchate na kawm ah hin Sister Nemcha. Kukite nam lamkai haw kihounau a tam pen pen hi Kangpokpi ahi. A kihou zai tiang leh kei ka lungkham zia pen am ti, nam sung ua lamkai tam zaw hi chu dawn hi chu. Kihou zai tiang leh pek ka bawl suk kei. Hitabang nam lamkai haw cha buai lo leh koi buai dam ka ti chu. Nam sung ah lamkai sualal tabang chi u leh a zi zi um hi ta. Kei leh kei ka kipâkcha ni, Pathian ka thangvah ni. Ahi chu, Israelte lamkai haw bep ta Pathian thaunu ngen lamkai. David Pathian thaunu lamkai. Saul Pathian thaunu lamkai. Solomon Pathian thaunu lamkai. Oi, tan gel ta. Na insung ah koi lamkai buai ham, na pa Pathian, Pathian hetlo zia, Pathian hetlo khat lamkaina chu buai. Mi nu, nang lhagau ah piangthakna neilo khat insung na pua kiti chu, na pua siat lo leh pi na bawl de. Pathian he khat chu insung ah mo a hung lut tiang le, thil zosia hung zam pat ding. Pathian he khat chu insung ah vaihawm tiang leh, insung kitup ding. Workmanship, Pathian khut suk. Kei na, ka neu a pan a hi Japante siam ka dei chu, guitar hi zong le, pi zong le, Japan, made in Japan kiti ka dei zing chu. Tape hi zong le, ipi zong le, Japante siam kiti hi a man vang tam a, a kitup mawng lo. Chawm in a ka mu lo hi China product chu Moreh thil sum. Ei mi haw zong Moreh bazar le ha kai lai chun a, Moreh thil te kilo tau. Chawmcha khat se pai pai, se pai pai. Moreh te, Moreh lai, a se pai dan a lo khat sam lo. I piangthak zong hi Moreh piangthak hi tai la. Tua hang hi ta, na haw ka phaw hi, ahi haw zia na haw ka phaw ta bang a um e chu ka phaw hi pu nei tak tak ka sei. Ka piangthak chu ka lawipa ka neu a pan a ka kivoppi pan sei chu. Mi a piangthak zia hapta khat um a dai hi e, nang zang hi ta hi na ga lam lam a. Chawm khat zo ti ma chu hi pu na ti ei ti chu. Ama ka hoi maw lo chu aman zong. Mi piangthak tam tak a mu zia hi, piangthak nuam lo hi chu. A sawt puai ti a mu chu la. Lha khat zong dai pu na te ti chu. Ken ka sei chu lha khat ti hi. Kum 3 zo tiang nei ven ka ti. Kum 10 zo pek ka in a hung a mitlhi lung kawm a ngaidam a hung thum chu. Pai, tawtnopna ka na nei chu ni ngaidam in. Ken zu le sa ka nen kai ti ta. Nang vang na chia chia na min Solal, Solal ti. En ne dingin na ko, cha dawn dingin na ko. Mi zosia'n na min pha ta. Kei vang kichai kai ta. Pe ta. Kum 3 hi ka chu ken ka tupi. Kum 10 zo a ka kimu lo nai piang se. Ka piangthak ni 1977, tuni chan gei hi Pathian ka thangvah. Solal ei ti kit tai ti na za lo piu. Na za va. Solal in numei khat a mei khi le ti zai. Solal le naughty khat a kizot le le zai hi. Ken ka it pen pen hi ka thusia nang tam tak za diu ahi ta, ka it pen pen hi Suallal kiti pa hi ka mitsiasak hi. Solomon in ipi a sem? Sana dangka sâng in, sana thingsel sâng in, min phat ka dei zaw ti. Minsiat kha la ka ti zat. Sum a minsia, numei a minsia, nêk a châk minsia. Ei mite i minsiat dan dan a, Manipur pumpi a namsia lo a kithatnau hi narcotic, narco terrorist ei ti chu mai. Terrorist a maw ti lo chu narco terrorist ei ti chu. Khanna thei a kivei thing nuai mi, meithal chawi, mi subuai, mi sugenthei ti chu. Terrorist kiti chu mi sugenthei ti chu. Mi sukicha, terrorizing. Mi kichatchatna ding bawl, mi kichatchatna ding bawldawkte a chu ei min bawl. I min u sia val. Kuki kiti sâng a haw, Bengali haw kawm a, what tribe you belong? Ti lai, belong to Kuku. Kuku kiti la bang buai intin, ei hung kibuai intin, bang buai intin, a het thei lo ding pha zaw di. Assam border a Kuki, drug pum a kimat, Kuki numei. Ijat bep video viral ta. Min phatna ta i kilau tam khe lo chu kihai di. Shillong jong i ti ta, Guwahati jong i ti ta. Mun zosia ti ta chu piang. Eihaw siat chu phatna la chu i min u jong siat ta. Hia chun Pathian khut suk ti chu. Japan thil siam chu ken ka dei. Ahi, Hawaii. Hawaii. Nagate lamkaipa Muivah, Mister Muivah khu ka tong a. Dam sawt dan khu kum 100 ding ti ta. Eihaw het dan le a hinkhua sawt dan khu kituak lo chu. Eihaw gel dan a khu thi vah le tiu a, thi vah hi. A hlo lo eihaw hi ve chu. Eihaw ve tang i lamkai haw thatte, i milin i milal thatte, mi kitah thatte, mi sumangte i hiu chu. I ti hlo diu a. I len lo leh zu tawh kikipat, i lat lo leh zu tawh kipat. In chen dawm a le Pathian dona kimang. I ti hlo diu am ka ti chu ve. Pathian khut suk kiti chu Japan siam ban a hlo a phat nai leh Pathian siam chu i ti phat dai ti hlo dan am ti question dong. Tu'hin ka tamtak sei ding um e. Ei le point di chu tu'hin ka dingin ka koi phat u di ti. Kingaisia hi, kigelsia hi. Panu Leisi'n a Pathian in hinkhua sâng a thupi sam pua. A nina, na lhagau khat mai mai hung leiset pumpi sâng a Pathian in mantam, manlu a sa ai. Mi man a tam dan chu koima'n a pe zo lo. Pathian khut suk ahi ve ti chu a chai nai siau e. Langkhat a chu Pathian khut la keng a pang ding, Pathian mit la ha pang ding, Pathian kam la lei a pang ding a Pathian in ei guatnau a um hi. Hichi chun ka lei bawl a siam a, Pathian lei a suana ding, ka kam bawl Pathian kam a suana ding. A taktak ka bang leh i thusia kuan a mi dam ahi chu. Na, zingkal pha i ti mai mai khu mi dam ahi chu. La ha, i zi khat dammaw thim a, Aya, na lal dan na, insung zosia nang na pu a, mai zosia nang na bawl a, nang jal a incheng hi bo ve, he bawipa damdok lawi lawi u, ti chu. Kam dam tak na zipa'n ho le, pasal haw di di chu, numei haw'n kam dam tak in ho hu. Kitho dan a tawh di kihawl di mai. Bo sat pa, i mu ma ziang ho, nang na suanu kei ka um ne, ken bawl bawl na nge ti haw khu. Pung 8 a kitho ding pa khu ni la lam pung 1 le kitho ai. Na kam a mi na sutha si, na kam a mi na sutha si, na kam a mi na chen dai, na kam a mi na sat a na lungnat. Hia Lunglei sel a mi khat i va ho mai mai zong hi ministry lian ta. Tuni na kivawnna chu na smart ni. Na lim lim tawi chu chu na ka leu na kel lam ai chu chu nan kichian ti chu. Thi dawi ti nai chu. Na kam zong Jesu kam hisa, na lei zong Jesu lei hisa, na keng zong Jesu keng hisa en la. Na tipumpi zong Pathian in tipum a nei ta puai, Pakai na chu tipum hi. A hovin bang a ka man ding ahi pi ahi. Hallelujah. Pakai tipum nei hiong la awlmaw hin kei ka um nai ti ta maw. Na keng na khut um ta hiong kei ka um nai Pakai ti ta maw. Kei ka um nai. Ti la hen Pathian kipak di chu. Tamtak i sei leh kihai mel a hin chomcha seu tin, tin ka chai tin. Pathian i bawn cha ve, a thu thei kha thei bu pi ta. Amen.